Níl Stephen Doyle ag tosaí don Oulart inniu agus beidh Des Mythen istigh ina áit. D'imir seisear díobh seo le Loch Garman sa gcraobhchomórtas i mbliana agus is é David Redmond duine den tseisear, captaen an lae inniu. Tá Diarmuid Lyng tagtha abhaile ó Mheiriceá agus é sa líne leath-thosach. D'imir sé féin agus Tomás Waters iomáint craoibhe leis an gcontae i mbliana chomh maith leis an bhfear láir páirce Eoin Quigley agus is iomaí uair a chaith Barry Lambert geansaí an chontae chomh maith. Lá liath anseo i Loch Garman, mar tá cuid mhaith den tír inniu. Deireadh seachtaine breá geallta, nó níl sé báisteach, seachas sin, níl an aimsir iontach. An tOulart anseo sna geansaithe dearga orthu siúd, agus iad ag iarraidh an chraobh seo a choinneáil. Bhuaigh siad anuraidh ar ndóigh, agus b'fhéidir go mbeadh leathshúil acu ar chraobh Laighean dá n-éireodh leo inniu. Ach bhuail Naomh Máirtín iad i gcluiche ceannais na bliana 2008, so ní bheidh fuacht ná faitíos orthu siúd. Rinne sé Páidí Kelly. Kelly is istigh greamaithe dá chamán ag an ruathar Kelly anois uillinn ghéar tá sé sin buailte aige agus an-scór ag Páidí Kelly do Naomh Máirtín. Poc sleasa buailte ag John Roche isteach sa lár. Nuair an liathróid a ardú ansin agus í faighte ar deireadh ansin ag Des Mythen. Des ag breathnú thart anois féachaint cén rogha atá aige ceann sin buailte isteach sa lár. Agus í faighte ag Seán Murphy. Murphy amach go dtí Rory Jacob. Tá Jacob cruinn ar an seo deis an stíl aitheanta sin ag Rory Jacob agus an toradh aitheanta chomh maith. Darren Stamp mar sin anois i bpoc saor. É féin agus Keith Rossiter lár líne cosanta sin an-éifeachtach, é sin faighte thar barr. Seilbh ag Seán Murphy anois, iarracht ard ó Sheán Murphy ach titfidh sí sin. Ní chuaigh sí thar an trasnán. Is ag iarraidh seilbh a fháil ansin. Tá Ciarán Power. Faighte Ciarán Power ardaithe go deas aige anois. Tá sé tagtha amach go néata. An-chosaint ag Ciarán Power ansin do Naomh Máirtín. Trasna na páirce. Ach tá deacrachtaí ag leath-thosaithe Naomh Máirtín faoi láthair. Darren Stamp ag teacht trasna na páirce anseo i dtreo Seán Murphy. Faighte ag Murphy ach sleamhnaíonn sé uaidh. Tarraingíonn sé fad na talún anois. Is an tseilbh fós acu. Is Gareth Sinnott, Gareth Sinnott siar go dtí Paul Roche, osclaíonn Roche na guaillí agus an-scór ag Paul Roche. Darren Stamp agus an ceann sin ag titim i mbéal an chúil, bhfuil sí imithe fóraoil nó tá sí coinnithe istigh, Des Mythen anois agus seilbh ag Des. Trasna go dtí Rory Jacob, Jacob ag tarraingt amach le uillinn níos fearr a thabhairt dó féin, casann sé, buaileann sé agus an dara scór faighte ag Rory Jacob. Bhuel, beidh muid ag súil le feabhas ins an dara leath anseo mar ní fhaca muid ach 5 scór ins an gcéad leath. Díomách go maith, caithfidh mé a rá. Diarmuid Lyng anois agus seilbh aige siúd. Ceann íseal isteach ansin is tite isteach ar an gcosantóir ach an cúl báire. Sin é Ben O'Connor ag tíocht amach, Ben faoi bhrú, an pas láimhe amach fada le Lawrence Prendergast, Prendergast ag cur léi ansin. Is iad ar an ionsaí arís anois an cosantóir ag sleamhnú ansin is tá sí faighte anois ag Nicky Kirwan, Nicky Kirwan ag gearradh isteach ar an gcúl, tá seans aige b'fhéidir ar scór, buaileann sé an-tábhacht ag gcúl báire, tá sí ag titim, Gareth Sinnott, Sinnott fad na talún agus tá an cúl scóráilte. Ach is ag an Oulart sa bealach atá an cúl. Mí-ádh ar an gcúl báire i ndáiríre, rinne sé an-tsábháilt ach bhí Sinnott réidh nuair a tháinig an liathróid ar ais. Bhuel, tá sé ríthábhachtach anois do Naomh Máirtín go bhfaighidís scór go beo. An d'fhéadfadh an tOulart an bealach tarraingt leo ar chlár na scór go réidh, sin déanta acu go minic, an oiread taithí acu. Dul siar ansin Keith Rossiter, seo fear a bheas le sárú. Má tá Naomh Máirtín ag iarraidh scór a fháil, an-imirt ag an lánchúlaí. Scil an-deas aige anseo ach an t-aon rud go raibh triúr ag fanacht leis an gcleas sin. Faighte ag an gcúl báire, Ben O'Connor arís. O'Connor ag déanamh go maith. Ach sa lár ansin, faighte ag James McDonald go Naomh Máirtín caillte aige siúd. Iad ag dul ar an ionsaí arís anois. Cosaint mhaith déanta ag Willie Devereux ansin trasna na páirce anois go John Coleman. Tá spás ag Coleman, tá am ag Coleman, sin ceann mór millteach ard ag Coleman agus tá sí idir an dá chúl. An-chúilín ag John Coleman. Ben O'Connor fanacht taobh an ardáin an chuid is mó leis na pocanna amach seo. Is é sin faighte ag Seán Murphy, Murphy ag gearradh isteach sa spás anois. Caithfidh sé an greim a ghiorrú ar an gcamán, tá sé sin déanta aige agus déanta go maith aige. Sleasa ag fanacht an taobh sin. Curtha ar aghaidh ansin ach ag fanacht ansin tá Roche. Íseal leis an gceann seo. Fad le Lawrence Prendergast. Taithí idirchontae, d'fhéadfadh a rá beagnach chuile imreoir de chuid an Abhallairt anseo. Ceann seo ag dul isteach anois agus í faighte agus ansin curtha thar an trasnán ag Seán Murphy. Agus sin é Darren Stamp a gortaíodh sa gcéad leath. Ansin anois snapáilte go deas. Iarracht leathbhlocáilte faighte ar ais ag David Redmond. Redmond anois á bualadh agus an ceann sin buailte agus í buailte go hálainn aige. Bhuel, cluiche ceannais díomách i ndáiríre i bPort Láirge, Port Láirge arsa mise, i Loch Garman, muid san oirdheisceart ceart go leor. Seans anois ag Tomás Waters, tá spás ag Tomás Waters, tá ceann mór millteach fada buailte ag Tomás Waters thar an trasnán ach ag an tráth seo caithfidh siad níos mó ná sin a fháil. Ben O'Connor ag tíocht an taobh seo an t-am seo. An tseilbh faighte ag an lántosach David Redmond anois. D'aimsigh sé cúilín tamaillín ó shin agus tá an dara ceann faighte ag an gcaptaen. Poc amach ag Mark Butler agus ag éirí go hard san aer. Dá bhféadfadh Naomh Máirtín cúl a fháil thabharfadh sé misneach dhób ach beidh sé deacair acu cúl a fháil mar tá an Abhallairt ag cosaint go maith. An ceann sin briste go deas ansin go Nicky Kirwan. Anois Nicky Kirwan buailte leis an taobhlíne, breathnaíonn sé ar an sprioc, buaileann sé an ceann sin agus sin scór álainn ag Nicky Kirwan. Chaithfeadh sé go bhfuil Liam Dunne sásta. An méid atá feicthe aige go dtí seo, mar, bhuel, faoi láthair, mar a dtagann claochló aisteach ar seo, tá sé ró-éasca i ndáiríre do an Abhallairt an bealach anseo. John Coleman ar an ionsaí arís, d'aimsigh sé cúilín breá tamall ó shin ach an iarracht sin leathbhlocáilte. Bhí goitse isteach, b'fhéidir go dtiocfadh rud éigin deas an ceann sin ag dul isteach ansin. Ó, an-chosaint déanta ag John Roche. An Abhallairt ag gearradh amach anseo anois. Barry Kehoe ansin ag cur léithe. Ceann sin briste síos ag Stephen Doyle. Tá Doyle tagtha isteach anseo ins an dara leath. Tá sí fós aige anois. Ní féidir leis breith uirthi arís. Caithfidh sé an ceann sin a bhualadh dá chamán. Tá an uillinn ghéar. Tá an iarracht go maith. Tá an iarracht thar barr. Sin ag titim síos anois agus arís Lawrence Prendergast. Rory Jacob ag éirí go hard san aer. Tarraingt chrua ar Jacob ansin ach bhí a chamán réidh aige, chosain sé é féin go maith. Seans aige anois ar scór. Ba cheart go gcuirfeadh sé an ceann sin thar an trasnán. É sin déanta aige agus is é atá sásta. Tá daoine ag imeacht anois agus ní hócáid ar éinne a bheadh ag imeacht ag an tráth seo mar slad a bhí anseo i ndáiríre. Taispeántas an-díomách ó Naomh Máirtín. Tarlaíonn sé sin uaireanta. Seo do Rory Jacob anois, seilbh faighte ag Jacob. Trasna go dtí Seán Murphy. Murphy fíor, fíor ard agus Murphy cruinn. Tá sé seo ró-éasca don Abhallairt an bealach. Agus an corn le bronnadh ar David Redmond, captaen an Abhallairt an bealach.